LED light y nos ta inicia for di e veld di Estrella. Un fuerte aplauso, bon nochi. Mira e claridad aki. Danki, Gabinete Wever Croes 2, pa loke ta trata e proyecto aki pa nos deportistanan, nos muchanan cu ta stima e deporte cu ta loke ta trata futbol di Aruba. Awe nos ta sumamente contento, satisfecho y orguyoso cu conhuntamente cu colega parlamentario Endy Croes y tambe parlamentario Edgar Vrolijk nos ta aki presente na veld di Estrella pa cende oficialmente e LED lights cu gobierno a percura pa conhuntamente cu a Arubaanse Voetbalbond financia e bunita proyecto aki. E maneho cu nos a bin ta hibando desde aña 2017, tempo como minister di Deporte, tabata pa mehora infrastructura di facilidad deportivo na Aruba, percura pa tin bon iluminacion y nos deseo e tempo tabata, nos a anuncia aki tambe, cu nos kier logra pa tur veld na Aruba haya artificial turf. Despues di 2 periodo di gobernacion, ta yena mi cu satisfaccion pa comparti cu e comunidad di Aruba, cu no solamente nos a percura pa mehora e infrastructura, percura pa tin bon iluminacion, mas tambe awe nochi nos a anuncia cu despues di un proceso largo di varios aña di negociacion, gobierno di Aruba, Arubaanse Voetbalbond y FIFA a yega na un acuerdo finalmente pa siete veld di Aruba bay haya, disculpa, artificial turf. Nos ta sumamente agradecido cu e colega Endy Croes, como minister di Deporte, a sigui cu e maneho, sigui cu e vision aki, cu finalmente nos ta percura pa mehora e infrastructura, percura pa tin bon iluminacion y loke ta hopi importante, cumpli cu e maneho cu nos a cumpli, cuminsa cu na aña 2017 y cristalisa e bunita proyecto di artificial turf cu sigur lo bay yuda eleva y mehora e calidad di futbol, pasobra Aruba tin hopi talento y mi ta kere ta oportuno pa pone turf pa asina sigui eleva e calidad cu tin di futbol na Aruba. Nos a cende e LED light nan ultramoderno e prome cu a wordo cendi aki na Santa Cruz, na Estrella. Tur e poste nan aki a wordo baha. E contratista ta tin diferente subcontractors cu ta traha den welding, sandblast, mester a prime nan, drecha nan, reestructura nan y e LED light nan ariba ta ultramoderno, marca Philips y nobo. Y esaki nan a wordo poni, nan a wordo lanta bek y anochi oficialmente veld di Estrella su luz nan a wordo cendi, asina contribui tambe na infrastructura deportivo, den caso aki di futbol. Mientras tanto, nos tin cinco veld, un racha tras di otro, cu nos lo sigui cende. Dialuna, si tur cos ta bon, na Dakota, nos ta haci mesun ehercicio. Despues nos tin San Luis, cu lo haya tambe su LED light, tambe ya ta basic riba. Nos tin Sport Boys y despues Tanki Leendert, cu ta prome cinco veld, cu ta na turno di un total di 10 veld, cu lo wordo ilumina den totalidad. Pues haci cambio di sistema bieu pa un sistema nobo, eficiente, mas nos ta yama LED light ultramoderno. Mi ta hopi contento y orguyoso di por a keda toch traha hopi di cerca, uh, como parlamentario, pero cu e minister encarga di deporte, Dangui, primordialmente pa trek e tipo di proyecto aki, desde 2024, na juni, caba a tuma decision pa 10 veld cu den secuencia lo wordo traha y renoba y aloca LED light nobo.